bener, madu doang bisa nyembuhin batuk. Wah, gua harus buktiin sendiri sih. Oke, jadi kamu ingin tahu kalau madu murni itu bisa nyembuhin batuk dan radang tenggorokan. Madu hutan menjadi pilihan alami yang efektif untuk meredakan tenggorokan. Wah, kok bisa begitu ya? Nah, kalau aku punya madu Fluba Anaba, produk kesehatan yang memanfaatkan madu alami, diperkaya dengan bahan-bahan alami lainnya yang dirancang untuk meredakan batuk. Fluba Anaba menjadi pilihan tepat untuk kesehatan tenggorokan Anda.